Iga ebwenerete koba ase egetii gia Sironga. Aria ase tobwate oboremo obonene, twatagete kobeka egetii gie chindege, bagateba na embeo tegoisana eraimokie endege gochia igoro, euniversity noo totagete erosiwe, korwa ensemo eye noo industrial park ere, noo Sironga National High School ere, on the other side. Noo totagete togotebia abarai baito bache amo, oboremo ntobwate iga aria bore over 100 acres, ntori gochia korigia oboremo ande, torosie e institution of higher learning ebwate chikosi chionsi pi. Ntotageti koigwa abanto bagoteba netotagete ekosi eyemo yoka ereterwe iga iga, that's being narrow minded. Igo totagete institution ebwate ebinto bionsi pi, tari law school yoka. Law school etotagete nere ebe ororo, ne chikosi chinde chionsi. So, inche my stand is, because of the proximity ye etown yaito ya Nyamira na Sironga, Sironga is the ideal place e university yaito ebwenerete koba, ekiagera obasa korigereria bono West Mugirango noyo ere around iga aria, Bogetutu noyo ere nse abwo gwaikire Ting'a, Sironga noyo ere nse abwo, Bogetutu nabo egocha, abana bagocha basoma, North Mugirango nse aa Kebirigo, Borabu nse aa Kebirigo, so Sironga is the ideal place ere erami igoro, nabo tokorosia chirami chinde chitamboke gati iga aria. Abana bagotamboka bagenda Nyamira etown yaito, etotagete koagacha etown yaito ya Nyamira block by block. Naende euniversity eye nere entang'ani, chiuniversity chinde nchiche korwa nyuma, tochiire gochia Bogetutu, tochiire gochia North Mugirango, tochiire gochia Borabu. Lakini ritang'ani ekero ogochaka koagacha oboroso bwao, lasima ochake korwa etown. So abanto baito bonsi ba Nyamira, igo ngosaba abarai, Abakona kong'usanana, etobwate etaoni eyemo yoka tobwenerete korwanera nabanyamira, etaoni yaito ya Nyamira. Ekinde emanya gosipa, esoke isiko, egende North Mugirango, egende Borabu, emanye gocha gocha Gitutu. Igo ntochaka gotaborana eganto gacha agasinini, twachaka gotaborana. Abande bateba, karatoe intwe akare school, twamanya gochaka kobarerwa egento getaisaini. Tobe leaders with vision. Togobeka ebinto ebinene bigochi gotokonya gochia motwe. So egento kero kinche ntasapoti nyonya neri natoegwe euniversity ya law school yoka. Etotagete toegwe university eyemo, naende mambia ekero tocha koegwa eyende, tonyeire asande, naende torakinie Nyamira yaito.